Anṣuf yes-k a Dda Yunus dagi ɣur-neɣ, dagi di Toulouse. Ass-agi teɛreḍ-ik-id l'association AKT Toulouse. I bac ad d-thedreḍ ɣef livre-inek aneggaru i tsemmaḍ deg Iliben les sultans. Di tazwara, acu aɣ-d-tiniḍ ɣef l'accueil les Toulousains, neɣ ma nezmer ad d-nini, amek twalaḍ Iqbayliyen n Toulouse, amek i k-qublen ass-agi? Dinna, tikkelt tis snat ma tecfiḍ, i d-nusa dagi. Nekkini ma ad waliɣ akkagi, ilmeẓyen-agi qeddcen ɣef timmad, ɣef l'identité, qeddcen ɣef wayen i iruḥen niqal d ayen ur d-yettuɣal ara. D ayen irennun abɣes akken neqqar. Tura, dagi Toulouse, nekkni nniɣ-asen lukan ad xtireɣ gar Paris d Toulouse, iban anda ara, tamdint, yeɛni ma d-terseḍ kan ɣef wakal-is, necraḥ akken neqqar. Ayɣer? Ẓriɣ ara, akka i d, les gens du sud, ils sont connus généralement, da truḥeḍ. Ils sont plus sereins, akka. Nesɛa lweqt, dagi yella lweqt dagi. C'est moins mécanique. Tamdint diɣenni, ilaq ad tnadim cwiya, xaṭer aṭas iminigen imezwura, neɣ iɣriben imezwura, i d-iruḥen ula ar dagi. Llan ṣṣḥab n Larebɛa, llan lǧiha nniḍen diɣenni. D lɛali win ay inadin diɣenni fell-as. Yella waya. D lɛali. Ma ad d-terseḍ kan, ad tḥulfuḍ akken yella cwiya icerken. Nezmer ad d-nadder, mi d-tenniḍ ɣef iɣriben-nneɣ i d-yusan, neɣ nezmer ad d-nini iɣriben imezwura, les immigrants, les premières immigrations n Leqbayel dagi di Toulouse, yella Sliman Ɛazem, akken neẓra yakk, akken ẓran akk medden, dagi i yenṭel di Moissac. Yella daɣen win umi qqaren d amesǧernan amezwaru s trumit, d tig xemmen, cofondateur de la Voix des Humbles, l'instituteur à la retraite, isem-is Saɛid Fassi, yenṭel dagi di tmurt n Toulouse, iɛac dagi, ikemmel iqdec ɣef tmurt, iqdec di le Front Populaire, iqdec deg waṭas n temsal. Yella daɣen Ɛebban Remḍan. Ɛebban Remḍan yesɛedda-d lḥebs dagi di Albi. Donc aṭas n Yiqbayliyen, zma d aṭas n Yiqbayliyen, u mazal akken d-nniḍ ad nessekfel wiyaḍ. Ma nuɣal ɣur-k ar usarag-agi, a Dda Yunus, amek tufiḍ le débat, amek tufiḍ asarag-agi, amek iɛedda? Ad kemmleɣ kan ciṭuḥ deg wawal-nni i d-bdiɣ, axaṭer llan diɣen nemlal-aɣ-d d yilmeẓyen, xas akka tura uɣalen d ibabaten d tiyemmatin, i d-ilulen dagi, neɣ i d-iruḥen d imecṭaḥ maḍi, kkren-d dagi. D Leqbayel diɣen, tebɛen-d imezwura i d-iruḥen ad xedmen. Ma ten-twaliḍ akka diɣen, ukin-d, yeɛni ur ruḥen ara akken i yeṣerriɛ ad iɛedden di Fransa, neɣ, yeɛni idammen qqlen neṭṭqen-d akken neqqar nekkni akken yebɣu yili. Diɣen ma ten-twaliḍ ttnadin, ferḥen akkagi, ma asen-d-ihder wabɛaḍ, ad mbeddalen cwiya ṛṛay, d ayen lɛali. Ayen akka i d-nniɣ tura diɣen, nnan-iyi-d ɣef uẓekka nniḍen, ima ur tḥeqqen ara. Ima d winna Si Ǧilani Muḥend Saɛid, ima d Ǧeffal. Ǧeffal Muḥemmed, win i d-ixedmen l'MNA. Parmi les fondateurs. C'est les fondateurs, c'était parmi les fondateurs, wid i d-ixelqen l'Étoile nord-africaine. L'Étoile nord-africaine. Wi yufan dɣa ma llan iẓekwan-agi, dagi, ssnen-ten lɣaci. Akka i ttruḥum ar Sliman, ar Dda Sliman, Lḥaǧ Lɛali, ad ttruḥum diɣen cwiya. Akka i ten-issinen diɣen, kunwi d lɛali ma tewwim-ten-id. Exactement. D lɛali diɣen ad ten-issinen. Thedreḍ-iyi-d ɣef wagi, ɣef l'instituteur-agi, Fassi. Fassi Saɛid. Nekkini ufiɣ deg unadi-inu, ad yili deg tektabt i d-iteddun gar wiyaḍ. Ihi, wagi, c'est un projet. Abrid, non, tleḥḥu, tleḥḥu. C'est pas un projet, tleḥḥu. Acu d asentel? Nexdem amḍiq-nsen, yettsemma d wid l'éducation, zik ad teɣreḍ d ufransis d urumi. Ad tuɣaleḍ d ccix n lakul akken neqqar. Arumi-nni umbeɛd wukud teɣriḍ ad yesɛu izerfan kterin. Ihi Fassi Saɛid gar wid yennuɣen i wakken ad inin i Ifransisen, ma ɣriɣ akken yeɣra wagi, ayɣer ur yettakeḍ ara izerfan am wagi? Qqlen almi sen-fkan lḥeqq. Exactement. Donc, yiwen urgaz am wagi, thedreḍ ɣef La Voix des Humbles, c'était une revue d-xeddmen. Parmi les premières magazines i d-yeffɣen akkagi. Nekk dliɣ akkagi ɣef kra, Mémoire de l'instituteur. Dliɣ ɣef kra n wuṭṭunen n la revue-agi. D wid yeddafaɛen s tezmert izerfan, exactement. Izerfan n Uzzayri. Exactement. C'est-à-dire contre la colonisation. Ufiɣ-d yiwen n lkaɣeḍ militaire, a Dda Yunes, belli argaz-agi, nezmer ad d-nini d amussnaw, il était classé dans le régiment des Zouaves. Et pourtant, qqaren-ak les Zouaves, xedmen lgirra yid-sen, xedmen lgirra. Xedmen ṭṭrad, régiment des Zouaves-agi ttextiren-d Leqbayel. Leqbayel, souvent. Aṭas ttkalen fell-asen. Exactement. Ttkalen ma ten-ceyyɛen, ẓran belli mačči d wid ara ixedɛen, neɣ d wid ara ibrun kan akka i wallen zdat weɛdaw, d wid yettaẓen ar zdat, d wid Ma d Iṛumyen i yeɣran, ur ten-ttarran ara di militaire. Ttarran axaṭer ar lmut ara ten-tceyyeɛ. Voilà, iban, iban. Ma mmuten, iban. Akka, tura tenniḍ-iyi-d aẓekka-ines ata dagi di Toulouse. Dagi di Toulouse. Yiwen am wagi, am urgaz-agi Fasi Saɛid diɣenni, am Ǧeffal-agi d-nniɣ, neɣ Si Ǧilani, ur neẓri ara anwa deg-sen ilaq ad nnadi. Ilaq ad truḥum ɣur-sen. Tiɣri, l'appel est lancé, bac ad nnadi irgazen-agi. Ad d-iniɣ yal tamurt dagi di Fransa, icebbi-d Rebbi tcudd mliḥ ar tmurt, yal tamurt tesɛa argaz ameqqran aqbayli, neɣ tameṭṭut tameqqrant taqbaylit, amedya Ṭawes Ɛemruc, amedya. Donc, yal tamdint di tmurt n Fransa, atan Dda Yunes, tiɣri-ines atan tban belli ad nnadi, ad nkemmel ad nnadi, nekkni s tura. Voilà. Wa nqelleb. Voilà. Wa nqelleb anwa nniḍen i yellan dagi, anwa i ineṭlen dagi, anwa i anda yella uqbayli imeḍlen ixedmen ɣef tmurt-nneɣ, ilaq ara ten-tettu. Ilaq ad ḥaca ma yeɛreq-aɣ umeḥṣar-a. Ma d akka yella cwiya lxir neẓra. Ilaq ara Ilha usmekti. Ilha usmekti, akken ad nkemmel ar zdat, d imedya, c'est des exemples i nekkni bac ad nkemmel abrid. Amek ara tkemmleḍ ar zdat, kečč ur teẓriḍ acu yellan le passé-inek. Tura tehder-iyi-d f usarag, asarag am win i nehder sin iseggasen aya, deg umḍiq-agi, nenna-d, nekk d, xaṭer mačči ḥala Leqbayel i d-iruḥen akken twalaḍ. Ula d Iṛumyen-agi, d wid yettnadin ad fehmen, xaṭer ttɛicin gar-asen, llan Leqbayel yettɛicin ass-a gar-asen, d ilmeẓyen, d wid meqqren, ttɛeddan ara kan akka ruḥen-d, xaṭer yewwi-ten-id weɣrum, ilaq ad ḥṣun belli sɛan amezruy, sɛan taɣerma-agi d-frurin, sɛan awal-nsen, sɛan irgazen-agi d-nenna, d annect-agi, asemmal diɣenni, Ifransisen-agi, am les Toulousains, am wiyaḍ, dellun, ttissinen. D ayen yelhan, d ayen Am nutni a Dda Yunes, Iṛumyen-agi en général, wigad n dagini, Ifransisen n dagini, ssawalen tidet, ssnen aṭas le roi Jugurtha, Yugurten. Mi d netta kan i ssnen, icebbi-d Rebbi ssnen-t par rapport à les Romains. Mi ẓrin belli yella Massinissa, yella Micipsa, yella wigi d akk i d-hedreḍ tura deg usarag. D ṣṣeḥ, akka am Yugurten daxel, deg tmurt n Ṭelyan imi yemmut, aṭas i nesɛa akka deg Lyon, yumayen nnan diɣen yella yiwen ugellid yemḍel dinna ɣur-sen. Voilà. Mazal diɣen identifié. Nesɛa later dinna, nesɛa later dagi. Nesɛa dagi aṭas n tmura nniḍen. Asmekti-agi d annect-a, ilaq ad ḥṣun belli nesɛa amezruy diɣenni yesɛan lqima, yesɛan leqder. Akken i d-nenna deg usarag-agi, imi di lakul sseḥfaḍen-aɣ amezruy à partir du 7e siècle, uqbel 7e siècle ulac. D acu tagi d-tenniḍ, imi txedmeḍ taktabt-agi? Lukan neqbil annect-agi, tma ass-agi ulac iyaḍ. Ulac acu ara txedmeḍ. Akken i d-newweḍ. Akka, diɣen nniɣ-d ula d Ifransisen asmi qqaren les leçons nos ancêtres les Gaulois. Voilà. Yeɛni niqal dɣa nekkni d igerdan imir, deg lkrima. Xaṭer ilaq ad nefhem yiwet lḥaǧa, aberrani ma ad d-yaweḍ, acu ara yeɛreḍ? Ad yeɛreḍ akk ad yekkes later-im, ad yekkes ttexmam-inem. Ad yemḥu yakk. I wakken ad d-yini d nekkni i ten-id-yesbanen. Voilà. Xaṭer zik les colonies neɣ la colonisation akka i tleḥḥu. Agdud izemren ad yeɣḍel wayeḍ, ad t-yeɣḍel, ad t-yečč, ad s-yekkes izerfan-is, ad s-yekkes akal-is. Wa s-yini nekk i k-d-yewwin, ama d tussna, ama d tamussni, ama d amezruy, voilà, asemmal yessekfal-it-id bnadem, asemmal yeqqar-d belli ala, ad tewwḍeḍ-iyi-d, tufiḍ-iyi-d, Telliɣ dagi, jehdeɣ, sɛiɣ tamussni-inu, sɛiɣ akken i tt-sɛiɣ keččini i sɛiɣ. Tura imir d amennuɣ d ṭṭrad, axaf teɣleḍ fell-i, neɣ qḍeɣ almi k-ssufɣeɣ. Ass-a d igduden yal yiwen deg tmurt-is. Yal yiwen yesɛa azref ad d-yessken agerruj yesɛa, ama deg umezruy, ama deg tussna akka-nni, ama deg tmusni, ama deg wayen nniḍen. Di kul, yal tamsalt. Asteqsi kan ɣef tmurt, a Dda Yunes, mi d-nhedder ɣef leqdic-inek aṭas ɣef tmurt n Leqbayel, atan tettwalaḍ ussan-agi aṭas isaragen qui sont censurés, ladɣa am ussan-agi iɛeddan yiwen usarag akked Lɛerbi Weḥyun, ahat tessneḍ, c'est un militant n teqbaylit, d ameẓyan, xas d ameẓyan di leɛmer, mi yekkat aṭas ɣef teqbaylit, c'est un linguiste daɣen, ihedder-d ɣef tutlayt taqbaylit, tamaziɣt s umata. Ussan-agi iɛeddan yexdem asarag-is en plein air. Acu tenniḍ di lecɣal-agi n la censure? Wagi teḍra-yaɣ akk, ula nekkini. Ula kečč i teɛṭeḍ. Nekkini ddiɣ daxel. Les cafés littéraires. Tura, deg tazwara, nekkni ad ḥaca les cafés littéraires-nni meḥsub bɣan ad ten-sfeclen. Acu kan diɣen, ma bɣan ad ten-sfeclen, axaṭer ttawin diɣen tidet. Tidet, ilaq ad d-tawiḍ win ad tt-id-yeqqaren. Hatta tmurt-nneɣ amek tga, voilà. Donc, ilaq kan s tuffra. S tuffra, neɣ ilaq ara akk ad txedmeḍ. D acu kan, lukan ur d-ufin ara, yekker wahruḥu, yekker meḥsub, c'est des gens qui ont résisté, ilaq balak ɣelqen kullec. Ad ɣelqen akk. Acu kan tura, fehmen yiwet n temsalt, ur tezmireḍ ara ass n wass-agi ad d-tekkreḍ kan, ad txedmeḍ akken i k-yehwa, ad tɣelqeḍ tawwurt i yidles, neɣ i tmusni, neɣ i tussna, wagi d ayen ur nezmir ara ad yeḍru. Tella daɣen la résistance a Dda Yunes, Iqbayliyen si zik ttwassnen s wannect-agi, d imi neṭṭef di tutlayt-nneɣ, neṭṭef di leɛwayed-nneɣ, par rapport à les régions nniḍen di tmurt n Lezzayer. Oui, oui, d akka. Amezruy-nneɣ ixdem akk ɣef, yebna ṭṭaqa ɣef wannect-agi. Kis yella Jean Jaurès d'ailleurs dagi, mmi-s n tmurt-agi, yenna-yas résister, c'est vivre, c'est résister, c'est, voilà, s'affirmer, exactement. Voilà, d acu-nni, nekkni leɛmer nezri, yeṭṭef deg waman. Aseqsi kan aneggaru, ulac uɣilif a Dda Yunes, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak. Tenniḍ deg usarag-agi belli tesɛiḍ kra, cukkeɣ kra isenfaren di ssinima, neɣ deg wayen nniḍen, ma yella wacu yellan. Tenniḍ-d llan waqila tesɛiḍ isenfaren i ssinima, tketbeḍ i ssinima, tketbeḍ di scénario, neɣ tketbeḍ déjà, acu yellan lweqt n wass-agi? Mačči kan d isenfaren uran, fuken, fkan-aɣ-d meḥsub niqal deg tazwara, llan wid mi d-nnan ih, yella lexdeɛ. Ilaq ad t-id-nini, lexdeɛ, c'est des réalisateurs-nneɣ, bedreɣ-d ismawen-nni, je m'assume. Ilaq tura nutni ad d-inin ayɣer xedmen akken. Udreɣ-d Ɛli Mudawi, yefka afus deg Faḍma n Sumer. Udreɣ-d Ɛmer Aɛrab, yuker idrimen n la télé, yewwi-ten nutni deg lǧib-is deg Paris, le projet n Urezqi Lbacir, anef-as ad yemmet. Donc, lexdeɛ-agi ilaq ad ifak. Pour ça, c'est pas pour le plaisir de dénoncer, c'est une nécessité. Nekkini sin isenfaren-agi, ur ttuqenɛeɣ ara belli d lḥukuma neɣ d wigi i yefkan afus. D sin-agi i d-bedreɣ. Seg-neɣ i d-yekka ufus. Seg-neɣ i d-yekka ufus, ulac win, lukan ur sɛin ara lexdeɛ deg idammen-nsen, nezmer-asen i yiɛdawen-agi. Ad t-nexdem. Acu i d ixef-is? Yes-sen neɣ bla yes-sen. Acu i d ixef-is? Ixef-is nekkini kra n win ixedɛen ilaq ad ixelleṣ. Il doit être jugé. Ilaq ad ixelleṣ. Akka, mačči ḥaca xaṭer lliɣ daxel. Ɣur-s d lxedma-w nekkini. Ur qebleɣ ara ad tt-takreḍ. Alors, aneggaru-agi Ɛmer Aɛrab, non seulement yuker-itt, mais yewwi idrimen n la télévision, ata ten-yetett deg Paris. Ilaq ad ɣ-d-yini d acu, ssefhem-d d acu-t wayagi argaz lɛali. Ssefhem-aɣ-id. Donc, diɣen acu fehmeɣ. J'ai hésité longtemps, neɣ tura mi d-yekcef walbeɛḍ, ça peut servir. Eh ben oui. Xaṭer ma ssusmeɣ yiwen am nekkini, je suis complice avec eux. Eh ben, nekkini, je suis une victime. Je refuse d'être leur complice. Atan ad d-slen, ur d-slen ara, neɣ ad sen-ɛiwden lɣaci, ad d-ɛeddin am nekkini ad d-sfehmen d acu yeḍran. Ilaq ad nruḥ ad ten-nesteqsi, ad llan yedrimen-agi, ilaq ad, Yeɛṭikem ṣṣeḥ. Ilaq ad ɛeddin, Yeɛṭikem ṣṣeḥ. Voilà. Amezruy. Axaṭer d amezruy, justement, voilà, n Faḍma n Sumer, neɣ Urezqi Lbacir, neɣ akken ma nella, c'est mon symbole. Exactement. Ma tefkiḍ afus azekka ad k-id-afeɣ theddreḍ s tmaziɣt neɣ s tmurt n Leqbayel, kečč tukreḍ. Neɣ ad iruḥ uberrani ad ixemmem lfilm ɣef, Voilà, xedmen-t, nwala d acu d-iffɣen. Widak d iberraniyen bɣan aɣ-ssinsen, iban isem-nsen, mi keččini i yettɛeggiḍen ɣef tmaziɣt, i yettɛeggiḍen ɣef lejdud-ik, kečči d amezwaru, acu ara txedɛeḍ? Il faut les dénoncer. Awal-ik aneggaru, a Dda Yunes. Awal aneggaru, Toulouse tamdint-nni, yennecraḥen, yeɛni, idles, Idles, neɣ ayen i d-yezzin akk i yidles. Awi-d ukan, ilaq, nekk walaɣ ilemẓiyen-agi d-yettenkaren, xas mačči deg Lezzayer i llan, deg tmurt n Ɣilyan, xas mačči tmurt n Leqbayel i qqimen, dagi ur ttun ara laṣel-nsen, ur ttun ara iẓuran-nsen. Hada nekkini d ayen i yessefraḥen aṭas, mi ara d-awḍeɣ akkagi, ad d-afeɣ meḥsub yella akkagi ttexmam-agi, yella leqdic-agi. Ɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Yunes, ar tikkelt nniḍen di lehna. Di lehna.